Eh ben, bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue cette semaine sur Kanal Austral dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine cette semaine que nous reçoit ici même, Bassin Labou, dans les Hauts de Sainte-Suzanne, un soir d'été, un soir il fait chaud. Ouais, regarde comment nous transpire là, la chaleur, là, avec nous, là, pas la chaleur, hein, la chaleur avec nous. Parce que l'artiste que nous reçoit, la, zot i koné ali depuis des années, des années de la musique. Li lété avèk nou dernièrman, na une année de cela à peu près, dans l'émission de cuisine, li la shant in ti pé, li apèl Gilou. Gilou, bah oui, pa bezoin mi di azot parske li la ékri si son t-shirt. Gilou, koman i lé ? É la, ben, bonsoir La Réunion, ben, bonsoir tout bann zami Kanal Austral, Richard, tout, oubli pa Richard, si, mon frèr. Ouais, mé bien sûr, ah, Richard, sé in bon artis osi. Sé pa parske l'artiste de la semaine, cette semaine, lé fé isi, Bassin Labou, ke nou oubli Richard, hein. Non, oubli pa tout, ben, mi fé in gro big up Kanal Austral, Richard, tout bann La Réunion, la, tout demoun mi koné, koné amoin, sak i yèm amoin, i yèm pa moin. Lé bon, alor. Mi fé tout, alé, sa va. Mé aou pa bezoin di aou in afèr, parske aou la ékri out non, Gilou Ségatier 974 si t-shirt. Mont in ti kou la, la. Ben, la touzour été konmsa, mé pa... Non, non, pa bezoin bouzé, pa bezoin bouzé. La, i voi, la, lé ékri, hein. Ben, anfin, i voi pa tro. Ah, voilà, pétèt, non, lot imaz, pétèt i voi. La, pétèt i voi. Anlèv out min in ti kou dovan, la. Voilà, la, i voi, lé ékri la. Hein, lé bon. Lé ékri la. Non, mé mont pa lèstoma konmsa, parèy bann kok, lèspès, ah ouais, ben, in kok mèm, sa, moin, mé ou soign in kok ? Ah, ben, la pa in poul, ma pa in poul, bien sir. Non, mé ou soign in kok ? Té soign pi, ah, la pi, mi soign èk lo shien, konm la. Volèr la pasé ? Marmay sa la shas, i vé èk lo shien. Ah bon ? Ben, i vé pi volay, zot, i vé èk lo shien pou rod tang. Ouais, ouais, nou lé dan lémision de kuizine, nou tann parl tang, nou tann parl kok, parske, Gilou, aou la mizik la, hein, dé zané, dé zané, ou lé dedan. Té, na dé zané, dopi a laz 15 an, moin la fé lo group Stéphanie à Bras-Panon, Étincelle Palonaise, é folklorik, sa, ma Ovasion, bon, moin la akonpagn François Nokiyama é Magnan, moin la zoué in pé Kassia osi, moin la zoué touzour in ti pé. É mi vé dir Gérard Lutte, sa, bann dalon. Mé té abitié dan la mizik, touzour dan la mizik. Ouais, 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 ouais. Moin la aprann la mizik, banna. Gitaris, solis, basis. Ouais, in ti pé batèr osi ? Batèr, klavié, tout, mi zoué in pé tout. Tout zinstriman ou zoué ? Tout in pé, in ti pé, pa bonpé. Amoin, dan lo plis zafèr, dan la bas. Dan la bas. Dan la bas, hein. La bas, ouais, di amoin konmsa, in zour, sa aprann amoin kèlk ti sekré dan la bas, hein. In ti sekré, ben, aprann amoin dé troi ti sekré. Voilà, aprann amoin in ti kou sa, kan nora in pé lo tan. Oui, kan nora lo tan. Hein, kan nora in pé lo tan. Sèt semèn, ou lé l'artiste de cette semaine ici même sur Kanal Austral, hein. Ou lé l'artiste de la semaine parske ou la pa sort in album, ou la pa sort in nouvo klip, hein. Sé parske ou la sort dé troi morso, ou la sort in morso pou Kanal Austral ke nou rézèrv a la fin de lémision talèr. La, sé in sirpriz pou tout banna, sa, la, hein. Nou di pa rien pou linstan, hein. Nou sa koz in ti pé si ou, mé talèr, a la fin de lémision, nou sa mèt in ti kou lo morso. Anfin, ou sa zoué, té la avèk banna, parske nou na plizièr dalon, té la ou la, hein. Nou na Lulu, lé la o klavié, in instan, Vanny, Christophe, Huette, Bernard, Bernard, Bernard Mayos ki lété osi de lot koté. É William, William a la bas. William a la bas, tout. Sa talèr, sa talèr, hein. Mé la, tout de suit, la, pou parl in ti pé de ou, la. Nou koné ou lé in gran shasèr tang, sa lé sir. Sa lé sir, sèrtin. Sa lé sir. In shantèr. Konm la, gingn pi. Akoz gingn pi ? La zanm i fé mal, la fini viéyi. Ah bon, kan ki sété bann gard shas la, la bèz, omoin. Ah non, gard shas, mon bann dalon, sa. Ah bon ? Ouais. Hein. Sa, banna, fo, bann la fami dedan. Mé aou, kan banna lé lot koté laba, ou lé par isi, oui, kan banna lé par isi, moin par laba, kan banna lé par laba, moin par isi. Par isi, Taran ? Ben, par isi, Taran. Sé lékspresion, tout demoun i di sa, hein, donk nou répèt. Oui, alèz. Mé sé devni dan in ékspresion kréol, sa, kan in moun lé par isi, ou lé lot koté, di aou konmsa, ou lé par isi, Taran. Oui, par isi, Taran. Voilà, voilà, voilà. Ou sa la shas bonpé, ou ? Té, avan, oui, lontan, konm la, gingn pi, konm la, la zanm i fé mal, li viéyi, la, ben, li zoué in pé plito kinté, tirsé. É gingn omoin ? Ah, ma gingn, èk 7 éro 30, ma gingn 11 700. Tout, eh ben, excusez-moi, tout sa la ? Ah, eh ben, pou moin, in ti pé. Eh, parske défoi, fine gingn kamarad oubien machin, gingn plis. Oui, mé la, kamarad fine gingn 60 000, 70 000, ah ouais. 150 000. Tirsé, kinté ? Kinté. Zoué shoval, i gingn sa ? Oui. Ah bon, dakor. Fo zoué, si moin mi zoué pa, gingn pa. An tou ka, in shoz ou gingn pa bonpé larzan, sé fé la mizik. Ah, la mizik, gingn pa rien. La mizik, sé in pastan. La mizik, sé in pastan. Hein, ouais. Sé in afèr ke lé danzéré. Tout kamarad, ou fé dé rankont ke lé danzéré, ouais. Ouais, ouais. La mizik, sé pa moin pou avansé, pou la mizik, sé inivèrsèl. Épi, nou yèm, mi zoué. Ouais, ouais, ou zoué ali. Mé mi zoué pa rod pa larzan dedan, moin. Ouais, ouais. É pourtan, ou na dé troi morso lé prop, ou na dé ti morso k'ou la ékri dopi dé zané, lé la. É na in ti morso ou la ékri pou la polis, la polis Ti Kanar. Sé koi sa morso, la polis Ti Kanar, la ? Zistoman, la polis Ti Kanar, la, sa mi shas bonpé, mi té pèsh bonpé kan moin té jenn. Té brakonnié, ou ? Oui, brakonnié. Ah, mé ma pa la ont di, hein, ma pa la ont di, moin té brakonnié. Lontan, sa, moin, lontan, konm la, non. Konm la, moin na mon pèrmi, astèr, mon pèrmi de shas, in. Bin, lontan la, lontan, moin té brakone bonpé. Bin, la polis la vni arèt amoin. In. Bin, sé pou sa ma mèt la polis ti kanar. La pli té tonm lo zour la. Mé sé koi la polis ti kanar ? Bin, la polis ti kanar, i vé dir, oui, in kanar, li èm la pli, li. In, la polis i èm la pli ? Ah, bin, la polis i èm pa, mé si moin, si pou trap aou, li kour déor partou, li pé oir la bou, pé oir sa. Ou vé dir ke banna, mèm dan la pli, i sort ? Ah, i sort pa, dapré ou, zot. I sort, ah, dapré pou gingn loro. Tan i sort dan la pli, mé banna osi i sort dan la pli. Ah, pou gingn loro, travay pou manz pa. Ah, fo zot travay pou zot manzé. Parske banna kan i vèrbaliz aou, banna osi i gingn larzan. Ah, non, i gingn pa, zot. Ou kroi ou ? Grad i mont, in. Banna néna in fiks tou lé moi, sa. Ah, zamé, parèy ke nou, nou osi néna in fiks, mé, ah, i gingn in ti pé an plis, sé pa grav. La polis ti kanar. Oui, la polis ti kanar. Anfin, morso, sé in ti séga piké. Bin, sé in ti séga. In bon ti morso. In ti séga, ma fé sa avèk Horace, avèk lo group Cassiar, Maurice. Ouais. Gérard Louis, bin, Gérard Louis, tout lékip Cassiar. I dat de konbien de tan sa, se morso-la, Oh, té, sa i dat, sa i dat, sa i dat. Lo promié ke moin la fé, sé sa, La polis ti kanar avèk La vi kanay. Hein. Na dé morso ke moin la mèt si lalbom Orage. Apré, moin la fé lo single avèk Jean-Louis Denis. Hein. É apré, moin la reparti pou in lalbom avèk First Réunion. É la, bientô, si la fin lo moi la, normalman, moin na dé morso i sort é, bon, mi ésplik pa plis ke sa, avèk KDM Family. Avèk Mustapha. Avèk Mustapha Badi. Anfin, mi fé in gro big up pou Mustapha. Sa, sé mon gran dalon dopi lontan, sa. Ouais. Avan la mizik, mi té koné ali. Ah bon ? Ouais. Dakor, hein, hein. Voilà, voilà. C'est le seul Marocain que mi koné et qui aime séga. Ah oui, sé in bon Marocain, sa, hein. Ah, sa, lé cool, sa. Eh, sa, lé cool, sa. Sé in Marocain, i èm séga ou Mustapha Badi, sa, ali, sa. Ah, bin, li lé cool, li, li lé cool. Sa, sé in parol, in moun de parol. Ouais. Parske li lavé di amoin koman, Gilou, ma anrozistr aou, ma anrozistr aou, ma anrozistr aou. Mi atann, mi atann, mi atann. Ma touzour atann, mé, bin la, mi atann mèm. Ou atann mèm. É moin la fine, la di aou lé bon, lé pré. Moin la fine anrozistré, fine mèt la voi tout. Ah. La, la di amoin i sort la fin lo moi. Ah, bin super, alor, super. É an plis, sa na pas ankor Téat Sin-Zil bientô. Ah, bientô, bientô. Nou lé an projé, sa, bientô. Oui, lé an projé a Téat Sin-Zil. É la, sak nou fé, la, sé ke lé pa Téat Sin-Zil, mé lé Bassin Labou, oui, Bassin Labou, oui. É Bassin Labou, la, lé parèy Téat Sin-Zil, sof ke la pa bonpé d'moun, oui, la pa bonpé. Parske la, nou lé in ti pé, nou lé in vintèn, in trantèn de pèrsone, la, lot koté avèk nou, laba. Mé nou lé isi an live, an dirèk, konm i di, hein, isi, i trish pa la, i zoué pa an playback isi, hein. Oui, i zoué pa an playback. Isi, la, na in klavié, sa i ariv la, in instan, in bas dèrièr laba. Oui. Na, ah, ou la gitar. Ah, moin la gitar, oui. Ou shant, ou zoué la gitar, tout an mèm tan, voilà, in ti gitar éléktrik, hein. Ti gitar éléktrik. Christophe Huet, par dèrièr laba, avèk in roulèr. Oui, avèk son roulèr. Ouh la la, avèk lo morso i apèl La Polis Ti Kanar. Lé bon, sa va ? Oui, La Polis Ti Kanar, nou sava tout de suit ? Larg ali. Lé bon, nou larg ali, alé tout de suit avèk La Polis Ti Kanar. Apré nou rovien apré, alé pa, rès la mèm, parske nou lé dan lémision L'artiste de la semaine, é sé Gilou sèt semèn, lé l'artiste de la semaine avèk son morso la ki sa fé tout de suit pou zot, i apèl La Polis Ti Kanar. Alé, lé parti. Bouzé matant. Sa mèm sa, séga, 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 séga. Poz ladan, mo di, pozé, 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 pozé. Sa mèm sa, bouzé ladan, mo di, pozé. Am, wep, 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 eh. Alala, koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Si zot i oi ali, pa bezoin avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pa zot doulèr. Si zot i oi ali, pa bezoin avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pa zot doulèr. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Solo ladan. Sa mèm sa. Ay, ay, ay. Bouzé matant, bouz ladan. Pozé, pozé. Ah non, sa mèm sa. Bouzé. Ayo mama, sa mèm. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Moin, mi di azot marmay, mi di azot fèt atansion. Fèt atansion, fèt atansion, motard dé rou. Kan zot la fine sou, alé pa roul partou. Si la trap aou, ti poura pa évit lo trou. Koméla la polis ti kanar, isi é ki lé in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis ti kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou solo ladan. Sa mèm sa, bouzé. Konmsa mèm, ayo, ayo, matant, ayo. Kas lé rin ladan, kas lé rin, kasé, kasé. Koméla la polis ti kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis ti kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Moin, mi di azot marmay, mi di azot fé atansion. Fé atansion, fé atansion, motard dé rou. Kan zot la fine sou, alé pa roul partou. Si la trap aou, ti poura pa évit lo trou. Koméla la polis ti kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis ti kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Dan la pli, dan la mar, dan la bou. Dan lé o, dan lé ba, partou. Dan la pli, dan la mar, dan la bou. Dan lé o, dan lé ba, partou. Mèrsi. Eh ben, nous revoilà. Nous revoilà avec ce morceau-là, Polis Ti Kanar. Oui, la Polis Ti Kanar. Polis Ti Kanar. Ah la la, sé in morso ma té yèm dopi toultan. Lé pa promié foi ou fé sa isi avèk nou isi. Oui, lé pa promié foi, pa promié foi. Ou fine fé sa studio avèk nou anba. Oui. Ou fine fé sa isi. Hein, pa promié foi, mé an tou ka, sé in morso ke mi ador parske sé in ti morso. Sé in ti séga Ah ben, moin lé kontan, mi di aou mèrsi, moin lé kontan. Ah, ti séga piké, hein. Ouais, ben, ouais, ouais. Mi yèm séga piké mèm, moin. Ou yèm séga piké, oh la la. I fo piké. Ou la zamé fé reggae, ou la zamé fé... Ah, na séga, séga, moin, na slow tout, moin, mé solman, ben, mé apré, mi di aou, slow, lé pa tro, tro... Sé pa tro, tro zafèr. Dan le domèn, la, mi lès sa plito pou Jean-Pierre Boyer. Ah ben, Jean-Pierre, coucou. Jean-Pierre, sé mon dalon osi sa, mon dalon. Ben, moin la fine konpagn Jean-Pierre Boyer tout, moin. Ben, mi di aou sa, mi lès sa pou li. Ali, in bon shantèr slow, li. Ah bon ? Ah, moin, fo mi shant séga, moin, slow, pa dan mon afèr sa, pa dan mon domèn. Lé bon, alor, ok, alor. Ben la, nou revien tout de suite parske nou lé dan la dezièm parti de sèt émision, voilà, l'artiste de la semaine, parske ou lé l'artiste de cette semaine, hein, Gilou Ségatier. Pa moin la di, ou la ékri si out t-shirt, hein. Oui. Voilà, lé pa moin la di, hein. Lé pa moin la di. Ou lé in ségatié, moin in vré ségatié alor, hein. Oui, in vré séga. Bon, pou moin, mi di, ah, moin, mi di, moin lé in vré ségatié, mé mi koné pa domoun kosa i pans. Mé pou moin, dan la mizik, ma touzour akonpagn, ma akonpagn défin Harry Payet. La, bientô, mi sa akonpagn Gaby Lekun. Tousala, ben, pou moin, mi oi, moin, ke moin lé in ségatié mèm. In ségatié. In ségatié, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. É tèlman la mizik séga, ou gingn bien fé sa, ou yèm sa, ke ou la konpoz in ti morso pou Kanal Austral. Lé vré sa ? Oui, sa ma konpoz sa, néna, zistoman, koman la ni la, an promié foi, ma di Jean-Claude, ma vé di aou sa, mi di Jean-Claude, mé sa, ma fé in ti morso pou Kanal Austral. Mé apré la pèrt de vi, ben, le kayé la arèt la kaz, ben, lé la, le morso lé la, é bientô, nou la mèt ali an rout. La ou la di amoin konmsa ke ou la poin tro le tèks, parske le tèks ou lavé ékri. Oui, le tèks lé a kaz, lé a kaz. Mé la ou sa fé anou la, dan in ti linstan, se morso-la, oui, la, nou la fé in ti morso, oui. La, é konmsa, avèk le tèks ki revien aou dan la tèt, hein. La, ou la di amoin mèm, hein, si la, ou oubli le tèks, ou oubli parol, sa fé la, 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 ben. Lé bon ? Oui, on va dir sa. Hein, dakor, alor, ok, alor. Ben, Gilou, nou té kontan d'avoir aou zordi dan sèt émision, l'artiste de la semaine, ou té l'artiste de cette semaine. Fé anou plézir, de tanzantan, vien oir anou in ti kou isi a la télé, ou fé in ti pé plézir a tout sé jan ki rogard aou, ki yèm aou. Ah, na bonpé i yèm amoin, na bonpé i yèm pa osi. Mé sak i yèm pa ou, trap in fizi, bèz aou. Ben non, ben pa grav, ben moin lé ankor la mèm. Ouais. Mé sa pé bèz kan na kou, arèt viv. Ah, ou trou dan le vant partou, néna. Ah, moin lé troué partou. Moin lé troué partou. Ah, mé rakont pa sa zistoir, lé vré, li lé troué partou, moin. Ah, moin sé l'homme troué. L'homme aux sept cicatrices. Sept cicatrices, sept trous. Ben, lé parèy in pé Ken le survivant. Ah bon, dakor. Mé an tou ka, na in pakèt moun i yèm aou, na in pakèt moun i... Oui, ben, moin lé kontan osi. É na in pakèt moun i di amoin toultan ke Gilou, sé kèlkin de super sympa, fé de la bonne musique, nou ador. Oui. É sé pou sa, moin lé kontan, mi di azot mèrsi. Voilà. É sé pou sa ke sèt semèn, ou lé avèk nou, ou lé l'artiste de sèt semèn. Ah, ben, moin lé kontan, ou lé a l'honneur sèt semèn shé nou. Ben, o kontrèr, mi fé in big up, in gro big up pou Kanal Austral é Jean-Claude é Julie é Lulu, mé oubli pa Lulu, té, Lulu la invit amoin. Par kont, Lulu la invit amoin. Sa sé in gran, sa mon frèr, sa, nou dé, pa mèm momon, pa mèm papa, mé le frèr. Pa mèm momon, pa mèm papa. Ah, pa mèm momon, pa mèm papa, ben, nou dé frèr, nou. Ouais. Mi koné pa koman nou ariv la, mé Bin, dé frèr. Lé bon, alor, ou ésplik amoin talèr kan kaméra sra... Oui, kaméra, kan sra, ésplik aou. Ouais, ésplik amoin. Pétèt néna in ti sekré, kisa... Oui, sé moin ki néna in sekré. Lili va dir osi, moin ke Lili di osi, in. Lé bon, le sekré, Lili. In ti remèrsiman pou dot pèrsone ke ou la koni. Oui, in ti remèrsiman, é Philippe osi, lé la, é mésyé Bernard Mayos, ki lé lot koté osi. Voilà, mésyé Bernard, son madam, é tout lé madam dan le fon laba. É Rangers, Rangers, si mi oubli pa, Rangers, sé in gran... Rangers ou sé Rogers ? Non, Rogers, bin, amoin sé Rangers, moin, Texas. Amoin, kan mi imazine Texas, mi imazine Rangers. Ah bon, dakor, ok. Sé ali, ali sak nouri, sé ali sak nouri. Ouais. Mi koné pa kisa li nouri, oubien, an tou ka, si li tchèk in afèr, moin, bin, li tchèk, li avèk nou, in. Li tchèk, pi li tchèk. Li tchèk. Lé bon, alor, mèrsi bokou, Gilou. Ah, bin, mèrsi, Jean-Claude, é à la prochaine. Lé bon, à la prochaine. Allez, ciao, tous les amis. Nou fini avèk tout morso k'ou la ékri pou nou, in morso sur Kanal Austral. Lé bon ? Oui, Kanal Austral. Lorkès, banna i revien la tout de suite é nou fé sa tout de suite. Nou fé tout de suite, allez. Ou la vi koman i lé shé nou ? Oui, lé zoli, lé zoli. Lé gayar, in. Lé konform, lé bien akéyi tout. Ah, ouais, ouais. Lé bien akéyi tout. Ah, moin, mi manz bien, mi boi bien. Ah, la, mi boi dolo solman. La ou la vi, nou vien, nou fé in ti émision an mèm tan, nou manz, nou boi in ti kou lot koté avèk modérasion é mèm san alkol. Ah, bin oui, la, trankil. Sinon, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, hein. Oui, lé danzéré, sa, sé danzéré. Parske sa, lalkol, ou vé pi mintnan, in. Ah, mi vé pi tro, tro, ah, tro, tro, dernié kou, dernié... Tro, tro, bien. Non, mi boi ankor, mi boi ankor in ti pé, mé solman, mi di pi konm lot foi, lot foi, kan ma ni Kanal Austral, bin, déza, kan mi mèt lo télé, mi gard in kou, moin la ont de moin, parske mi anbras rienk Bernard, sa mon bann dalon. Mi anbras Bernard, Calix. Bin, mi yèm, vo mié mi fé lamour pa la guèr. Ah, bin, bien sir, bien sir. Bin, la, mi yèm banna bien, mi yèm Bernard, Calix, rankontré, mi di azot mon bonzour. Voilà. Sé bann bon moun, sa. Sé bann bon moun. Banna, bann bon moun, mi ador. Ouais, ouais. Mé sé bien domaz, ouais. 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 Bin la, té pa la aswar. Bin, la proshèn foi. La proshèn foi, nou artrouv anou. Mé bon, bin, nou nou artrouv la proshèn foi osi, alor. Alé, bin, lé bon, Jean-Claude, nou fé konmsa, é ciao, bye. Alé, nou artrouv, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Nou sera sûrement au studio en bas, dans le studio de musique de Kanal Austral. Mais là, cette semaine, c'est moment spécial, moment unique avec Gilou. Nou la fé lémision la, isi mèm, Bassin Labou. Moin, mi sava, mi arèt kozé parske banna i vien tout de suite la, la. É sa fé le ti morso ke la fé ésprè, i paré, pou moin, i apèl le morso, i apèl Kanal Austral. I apèl Kanal Austral. Kanal Austral. Alé, lé parti. Alor, apré, nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission, l'artiste de la semaine. Kan moin la poin rien pou fé, mi alim mon télé, mi zap si la 23, mi rogard Kanal Austral. Néna Jean-Claude, Zili é Hervé, Marie-François, Coco, avèk Auréline, zot lé dan la kuizine. Zot lé antrin préparé parske na d'moun i sa arivé. In takon zartis i sa zoué la mizik. Jean-Claude François avèk kaméra, Zili Marie prépar la tab, Calix avèk Bernard, i fo pa i ariv an rotar. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Bouz ladan, kozé madan, sa mèm sa, bouzé. Ah non, Kanal Austral, sa mèm i mank pa nou sa isi. Ayo mama, sa mèm sa, bouz ladan, pozé Lili. Bouzé. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Konmsa mèm, bouzé, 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 matan. Tap, tapé, anon, anon, sa mèm sa. Séga, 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 sa. Lili, apé, sa mèm. Sofé ladan, sofé, sofé. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Kanal Austral, sa in télé, sa lé zénial, li pas tout bann zartis, la mizik lokal. Mèm Maurice Mada, li pas tout klip, sa lé gayar, avèk Kanal Austral, nou gingn pa la fringal. Mèrsi, sé in ti morso la, pankor bien pré, sa bientô. Pou bientô, sa.